There's a couple out there, little ones. Aanangigaluara qialer. Oqaluttuartartuugami. Oqaluttuartarnerup tunniuttagai ilaatigut misigissutsinik aalassatsinneqarneq, inuiattut ataatsimoortitsineq tunniunneqartarput. Uani aallakaatitassiami sammissavarput oqaluttuanik oqaluttuartarneq taassumalu sunniuttarnera. Ilaanigooq ipperneq. Ippernannguatimmilluni aallarpoq. Tassani timmigami takuleriarpaa assassuaq. Inuup assassua. Inuup assassua qasuleriarami miffigaa. Tassani millunilu tusaaleriarpaa inuk oqarpallattooq: Aa, qivi aana ippernarsuaq assannik putoqoqilara. Taavagooq ippernannguaq oqalussinnaaleriataarami suaarpoq: Toqoqinasinga, angerlanngikkuma ernutannguara aliasuppallaassaqaaq. Qivi taamaanngitigisoq aataaq. Nunatsinni oqaluttuatoqqanik oqaluasaartoqartillugu tiguartisimaneq, pissanganeq, takorluuinerlu ilaatigut misigisarpagut. Ilaqutariit ikinngutillu ataatsimoorfigaat kinguaariinnilu ingerlaartuartarsimavoq. Ukiunimita makkunani qanoq inissisimavugut? Nuuk Nordisk Kulturfestival oktoberip aallartisimalernerani ingerlanneqarpoq. Festivalimilu katillugit inuit hunnorujut nunatsinniit nunattalu avataaniit peqataallutik sammisaqartitsipput. Tassani nipilersorneq, isiginnaartitsineq, takutitsinerillu assigiinngitsut ingerlanneqarput. Pisorpassuarnut ilaavoq oqaluttuartarneq, kulturitsinnut atatillugu pisorpassuit akornanni sammineqarluni. Canadami Yukonimiit eqqillit oqaluttuatoqaanniit oqaluttuartartumik tikeraartoqarpoq. Tassa Louise Prophet LeBlanc. Louisep uku Yukonimiit nassatani oqaluttuatoqqanik oqaluttualeruni atussamaarpai. Canadamiillu oqaluttuariartortut sisamat peqataapput. Nuuk Nordisk Kulturfestivalertoqarnerani oqalugiartussaq Canadaminngaanneersoq, Yukoniminngaanneersoq Louise Prophet LeBlanc malinnaavigerujoorparput. Nuuk Nordisk Kulturfestivalimut peqataasut assigiinngitsut angerlarsimaffinni najugaqarratiterput. Louiselu aamma angerlarsimaffimmut maannakkut inisimasuuvoq. Taannalu malinnaavigeriaratsigu angerlarsimaffianut pulaarlugu apersulaassavarput. Well, the stories that I'm going to be sharing here are varying. Maani oqaluttuatoqqanik oqaluttuarnissara assigiinngitsunik imaqassaaq. Pisoqqat nalinginnaasut soorlu nunarsuup pinngortinneqarsimanera, soorlu qaqqat, imaq kuuillu suup pinngortissimanerai. Sumiiffinnit assigiinngitsunit oqaluttuaqarpoq. Soorlu avannaaniit, kitaaniit, kangianiit kujataaniillu oqaluttuarineqartut. Inuiaqatigiit akunnerminni oqaluttuaat tassaasut akunnerminni pisimasut ilisarnartullu oqaluttuat. Nuuk Nordisk Kulturfestivalertoqarneranilu ilisarnartut ilaannik sumiiffinni assigiinngitsunit qanorlu oqaluttuat aallarnerneqartarsimanersut pillugit oqaluttuassaanga. And it's from a region, so how a particular place was made. Louise Prophet LeBlanc Yukonimi 1951-imi inunngorpoq. Ukiullu 20 matuma siorna siullermeerluni nunatsinniilluni. Maannakkut tikeraarluni oqaluttuatoqqanik oqaluttuariartorpoq. Nuummiinneranilu malinnaavigaarput. Oqaluttuarisinnaasat assigiinngeqisut maani nunatsinni piniarnilikkersaarutit, ilaqutariittut atorsimasat, anersaarsiornerit, pinngortitarsuarmut uumasullu pillugit ilaatigut oqaluttuartoqartarpoq. Oqaluttuatoqaatitsinnik oqaluasaartarneq siulitta ilaquttaminnut ikinngutiminnullu ingerlattuarsimasaat oqaluttuaannaanatik aamma immiussaatigineqarput. Tassa ataataminik siulanga utukkaamik taasarsimavoq, utukkaamik ateqarsimavoq. Ikani avani avannaani kingitsimi nunaqarsimallutik. Taassuma Aqqaluaa pooqarluni iniisimagami. piniartunngorama kisingaama nunaqaleraangama Hininngup unnussakkut. Tassa taimaassaaginnaq Hininngikka kiserniorlunga, kiserniorlunga tassa. Inuit pingasut taakkua oqumagiuteqartaramikkit Unarsaaq Qiterlersuaq nalunartarsuaq kinaasoq nujarsaarnik uunga matoqalugit kiinarsaarminut. Oqaluttuanik ingerlatitseqqiiuartarsimaneq ulluni makkunani nutaaliaasuni qanoq inissisimanerpoq. Nunatsinni oqaluttuatoqqanik oqaluttuartartoq isiginnaartitsisartoq Makka Kleist inuiaqatigiit akunnerminni oqaluttuatoqqanik oqaluttuarnerup tunisisarneranik ima oqaluttuarpoq. Inuup eqqumiitsuliorneq, imaluunniit taalliorneq, qitinneq, tivaneq, erinarsorneq, uaajeerneq, isiginnaartitsineq, tamakku pisariaqartippagut inuunitsinni. Taamatut peqanngikkutta taava inuunerput parnguttutut issoq. Unissuugut. Eqqarsariaaseq. Suna tamarmi unittutut issooq, immaqa qungujussaqarpallaarunnaarluta. Suliinnaq, nerisarluta, sinikkutta, aqaguaniiterutta suliartorluta, sulikuttooriarluta angerlarutta nerigutta, nerisitsigutta innarutta, sinikkutta aamma aqaguani taama. Taamatunngooq inuusoqarsinnaanngilaq qasusuussuugunngooq. Ukiut 5000 minnerpaamik matuma siorna tamanna nalunngilaq. Stressimut ilaa taanna. Stressissanngilatit. Anersaat sammiguk. Kisianni ullutsinni ingammik fjernsyneqaleratta ilaa. Assorujussuaq oqaluttuartarneq unikaallattorujorujorujussuuvoq kisianni nalunngilara suli, soorlu qivittulersaarutit ingammik, nuannarineqartartut naalaassallugit. Aamma kisianni oqaluttuaatigut allat taamaattussaagaluarput. Taamaaliortut. Oqaaseqaratalu immitsinnut ilassisaarpugut. Oqaluttuarnerummiuna isiginnaarutinik isiginnaarnermiit suna allaanerussutigigaa? Allarujussuugami skærmimiit takunerani. Ilaa soorlu fjernsynikkuinnaq taamatut oqaluttuarfigitissagutta, inuuneq qanoq immaqa qaavinnarsiorpallaarpoq. Una itisilerlugu arlaatigut misigisaqassagutta immaqa imaassinnaavoq oqaluttuaqatigiilluta imaassinnaavoq uanga oqaluttuariartunga illit aamma oqaluttuartutit. Taamaalilluta immitsinnut immaqa paasinerput itisilerlugu. Imaluunniit ilikkagaqarluta nutaamik pisoq. Pingaarpoq, pingaaruteqarpoq inoqatitsinni naapitsineq, oqaluttuarneq, pingaartupilussuuvoq aamma tarnitsinnut peqqissaatigigatsigu. Eqqilinniit aamma oqaluttuartarnerup aanngariartornera malugisimavaat. Society is becoming silent. Takusinnaavara inuiaqatigiit nipaarukkiartortut. Kikkut tamarmik mobiiliminnik allapput. Kikkut tamarmik atortorissaarutitik nakkuppaat. Pisoqartillugu saalluni tusarnaarlunilu oqaloqatigiinnerit naammanngillat. Tamannalu alianarpoq. Oqaluttuat sunniuteqapallattarput. Oqaluttuukkukkit, oqaluttuamik alla ilinnut oqaluttuarsimasoq eqqaalissavat inuunermut tunngasoq. Taamaammat tamanna pingaarutilerujussuuvoq. Oqaluttuat taamaattut ilinniutinik peqarput. Ullutsinni nutaaliaasumi atorsinnaasagut. Soorlu nunarsuarmi pisut qiviarutsigit ataqatigiinnginneq pissutaalluni ajornartorsiorput. Tassa oqaloqatigiittoqarneq ajormat. Misigissutsit, akaarinninneq, ataqatigiinneq, pissuserissaarneq ikiuerusussutsimillu anersaaqalerneq pisariaqartinneqartoq isumaqarpunga. A generosity of spirit that is needed. Sinerissatsinni oqaluttuartalernissamut qanoq soqutigisaqartigippamita? Tassa Nunatta Isiginnaartitsisarfianinngaanniit oqaluttuarnermi pikkorissarneq neqeroorutigineqarpoq sineriammi illoqarfinni allani soqutiginnittut, tassa taakkuupput Qasigiannguit taavalu Tasiilaq. Maniitsoq aamma soqutiginninnikuugaluarpoq, kisianni peqataarusulluni nalunaartoqarsimanngimmat taamaatiinnarparput. Kisianni una siunertarivarput Nuuk Nordisk Kulturfestivaleqarnerani Nuummiuinnarnut imaluunniit Nuummiittunuinnaq pinnginniassammat, sineriammiittut Nuuk Nordisk Kulturfestivalimut aamma peqataasinnaammata taamaalillutik. Taamaammat pikkorissaanera naggaserparput oqaluttuarlutik assiliivimmut taavalu Nuuk Nordisk Kulturfestivaleqarnerani taakkua takuneqarsinnaallutik immiussat oqaluttuartut. Taamani Kinaaninngaanniit Aluarninnut nunatitsittua Eertalertiua tamaava Tasiilami. Taava Kulusuminngaanniit helikopterikkut tamaavalertila pitsangalua, tamaava pitsangattua qanoq misigissanertiga Eertaqqilertiua. Ima Tasiilaq qaqqartua nuigaatigi. Aliatsaameruutsuartiua qiattua, pitsangaarmeruutsuartiua Eertaqqittiua. Ja. Hvad er det? Hvad er ja? Angerlarsimaffik, angerlarsimaffik-suua, avataarsualiartartut siullerpaamik qaammammut peqqaarnerminni qaammatip killingani nunarsuup nuiartornerani angerlarsimaffimminnik takunneqqaarnerat. Inuup angerlarsimaffimminik takunneqqaarnera. Nunarsuarmi tamatta inuuvugut angerlarsimaffigaarpullu. Tamatta sumiiffimmi ataatsimi inuusinnaanngilagut, nunarsuarmili sumiikkaluartumi najugaqarluta. Angerlarsimaffik uummammiippoq. Vi bor alle sammen et eller andet sted på jorden. Uani pikkorissaaninni siunertarineruara oqaluttuarnissamut sakkussanik tunioraanissara. Oqaluttuarnissaq ilaatigut unammillernarineqarpoq, takusakka malillugit. Uagut aamma soorlu immaqa kalaallit eqqarsartariaaserput imaakkunarami oqartoqaruni oqaluttuarneq. Taava soorlu oqaluttuatoqqat immaqa eqqaaqqaassavagut. Taavalu oqaluttuallaqqittariaqarpoq, pigereersimasariaqarpoq, immaqa utoqqaq oqaluttuartoq takorluulerparput ingerlaannaq. Taamaattariaqannginnami kisianni. Oqaluttuat soorlu. Tassa uaniikkunarpoq makkap ipperna taanna oqaluttuaa. Tassanngaanneerpoq. Taanna toquliveruttorlu. Oqaluttuarnermik pikkorissartut quliusimapput, taakkunannga arfineq-pingasut 18-it ataallugit ukioqarlutik. Isiginnaartitsisartoq Connie Christoffersenimita nammineq qanoq isumaqarpa oqaluttuartarneq pillugu? Uanga isumaqarpunga qanorluunniit ukioqaraluarutta tamatta pisariaqartillutigu. Oqaluttuatoqaasariaqanngimmata tamatta inuugatta oqaluttuassartaqarluta. Taamaammat meeraagaluarutta, inersimasuugaluarutta, utoqqaagaluaruttaluunniit uanga soorlu nammineq soorlu eqqaamasimanngikkukku mikisuarannguullunga taava oqaluttuunneqarsinnaavunga. Aa, illit kuisipputit tassani imaluunniit mikigallaravit imatut imatut pisoqarnikuuvoq. Taava uannut immaqa nuannersinnaavoq uanga oqaluttuassartara paasillugu aamma. Imaluunniit oqaluttuatoqaassappata taava soorlu arlaannik oqaluttuatoqqani soorlu inuiaqatigiinnut pingaarutillit, oqaluttuarisaanermut pingaarutillit, pinngortitaasimanermut oqaluttuat, taakkua tassami ilinniartitsinermi aamma atorneqartartut. Tassa pingaaruteqartuaannarput. Aamma oqaluttuanngikkutta immitsinnut avissaariartulissagatta. Tassaniikkami aamma soorlu oqaluttuarnermi qanillisarpugut immitsinnut oqaluttuaraangatta. Yukonimit oqaluttuatoqqat Nunatta Atuagaateqarfiani tusarnaarianit 50-it missaanniittunit tusarnaarneqarput. Initarrajuppoq, naneruuteqarput. Tusarnaariallu akunnerup affaa sinnilaarlugu oqaluttuatoqqanik tusarnaarnerminni illartarlutillu nipaallisimasarput killitsisimarpasittarlutillu. Louise Prophet LeBlancip ilaatigut oqaluttuaraa arnaq utoqqanngoreerluni ernertaarsimasoq. Hey, she said, "Come back here with my boy." Ernertaavatalu tatsimut ujaraaqqanik nakatarnerani kigutiliunerup iisimavaa. Arnaatalu annaanniarlugu iliuuseqapallappoq. Tassa taseq kissatsillugu. Kigutiliunerlu toqummat aqajarua ammariarlugu meerannguani toqoreersimasoq naammattoorpaa. Tunniutiinnarumananili ullut sisamat nerissanani sinissananilu qinusimavoq. Ullullu sisamassaanni ernera itersimalluni. Louise Prophet LeBlanc oqaluttuatoqqanik oqaluttuareersoq tusarnaariat oqaluttuarnerup tunniuttagaanit aalassatsinneqarput. Aallartimmat pissanganarpoq. Tassa imatut oqaluttuatoqqat nunatsinni aamma soqutigisorujussuugatsigit taava taakanngaanniit soorlu oqaluttuarisai tuttut utoqqartagut pillugit ingerlateqqiinera soqutiginarpoq. Maani utoqqartatta oqaluttuariaasai malillugit oqaluttuarami taava pingaarsoritikkigama maani aamma nunatsinni utoqqartagut tusarniarneqarnerusariaqartut aqqutissiuisarmatami massakkut inuunitsinni. Taava pissarsiakka tassa imaappoq. Soorlu aanaga eqqaavara oqaluttuarusaartarneri. Piffissaq sivisoorujussuaq oqaluttuartarpoq kisianni massakkut eqqarsaatigilerlugu pissarsiaqangaatsiartarsimallunga. Ayaratu tauringi jiwikigunu. Ammaanermini oqaluttualerluni aanani tikilluaqqugamiuk. Anersaakkut najuuteqqullugu, ikiuuteqqullugu. Qanoq tiguartittorujussuuvunga qullilingajallunga soorlu. Immaqa qujamasuutigalugu nammineq aanagigaluara oqaluttuartartuugami. Taava tassa qanoq misigisaq annertuvoq. Taavalu soorlu tunniussaq massakkut unnummut taamatut oqaluttuartumik tusarnaagaqarsinnaalluni qujamasuutigivara assut. Eqqarsaallannarpoq qanoq kinguaariinni kingornuttakkat taakku angumerinikuullugit qanoq pingaaruteqartigisoq ingerlateqqinnissaa. Taava aamma tunngaviliisuugami immaqa oqaluttuariaaseq kalaallit taanna perorsaanerminni atortagaqanga. Imaluunniit sinnassaallutik oqaluttuani ingerlaartartuni oqaluttuartarnera. Kinaassutsitsinni immaqa ilusilersuisuunikuugami qanoq ilinniartarpugut, eqqarsartaaserput qarasarput sorleq atorlugu sulisarpa. I said, "You gotta witness this, okay? Because one day you're gonna get married." He's only 5 years old when I said that. Misigissutsikkut attortinneq alianaarnermik eqqaasaqarnermillu nassatallit ilinniarnikkut aamma atorneqarsinnaasut isumataartoqarpoq. Tunniussaqartukuluuvoq aamma imminut eqqaatillinga inissaqartinnerisariaqaripput atuakkiortutuunnaanngitsoq imaluunniit eqqumiitsuliortutuunnaanngitsoq kisianni aamma uagut inuttut ilisimatuutut taakku arlaatigut kulturitsinninngaanniit taanna tigusariaqaraluaripput annertunerusumik taavalu aamma misigissutsigut ammatinnerillugit imminnut atorluarluta. Ila oqaluttuarisaanerput atorluarlugu taavalu aamma qanga taamanikkut suli aamma massakkut atuuttoq oqaluttuariaaseq atorluarlugu sumi tamani. Taava meeqqanuunnaanngikkussi aamma ilisimatusarnerup iluani immaqa. Inuunermilu aqqusaakkanut oqaluttuarsiat iluaqutaasinnaasut Sila Geisler Voldip oqaatigaa. Oqaluttuaq ila oqariartuuteqaramik inuunermi nalaannerlunneqarsinnaapput suulluunniit, kisianni aamma qaangiisoqarsinnaavoq. Taamaalluni nukissami aallerfiusinnaagamik. Okay, immaqa massakkut taamatut nalaattaqarpunga, kisianni qaangiumaarpunga. Soorlu inuiaqatigiinni ataasiakkaanut tamanullu kivitsisuusarlutik. Taamaammat eqqarsarnarpoq sooruna atunngikkippugut ullutsinni oqaluttuaqattaanni taamatut. Oqaluttuanik oqaluttuartoqarnerani tusarnaaginnarnani inuunermi aqqusaakkanut atorneqarsinnaanera ilaatigut aamma oqariartuutigaat. Ila oqaluttuariaaseq qanoq perersaanikkullu allatigullu qanoq inuuneq iluseqarsinnaaneranut navianartorsiornikkut ila perersaatitut aamma atortukuluugami taamani. Taava massakkut aamma naluarmutinngoqqinnersoq kisianni taanna pingaaruteqartukulooq uanga isigivara. Meeqqat inuusuttulluunniit eqqaasinnaagamikku, aa, taamaaliorpunga aamma. Taamaaliorumamaannaaguna immaqa inuunera pitsaanerusumik ingerlassasoq. Imaluunniit uummaa taanna nuannaartunaq uanga taamaattoorusuppunga. Imaluunniit taamatut assinganik sapiitsoorusuppunga imaluunniit erinarsortartorsuanngorusuppunga, oqaluttuartartorsuanngorusuppunga, amigisoq, taalliortoq, allatut. Uummaa neriukkaluaqaanga atuarfinni oqalualaatigut oqaluttuarisaanerput oqaatsivullu assut iternga tikillugu ilinniartitsissutigineqassasut ila uagut kinaassuserput tamaat utertittariaqarparput, toqqavipput aaqqeqqittariaqarparput, oqaatsivut oqaluttuarisaanerput oqalualaativut tamaasa tigoqqillugit. Ullutsinni oqaluttuatoqqanik ulluinnarsiutinilluunniit oqaluttuarnerup maannamut inissisimaffia oqaluuserineqarpoq. Atortorissaarutit nutaaliat akornanni oqaluasaartuerukkiartornera maluginiarneqangaatsiarluni. Meeqqallu siunissami oqaluttuarnermikkut ingerlatitseqqiisussaagaluit maannakkut amigaateqartutut oqariartuutigineqarput. Taakkulu oqaluttuaatitsinnik kivitsisussaagaluarlutik. And when I work with children, I see that they are hungry for story. Meeqqat sullikkaangakkit oqaluttuarfigineqarusuttut tusartarpakka. Oqaluttuat isumaat pillugit aperigaangakkit inuunerminni sumut atussanerlugit sivisuumik eqqarsaqqaartarput. Kinguaarinni tulliuttut, inuusuttuaqqat, inuusuttullu siunissamut neriuuteqarnissaminnut pisariaqartitsipput. Nutaarsiassat nunatsinni maannakkut pisut pissutaallutik inuppassuillu maannakkut illoqarfinni inuupput pinngortitamut ataneqaratik. Pinngortitarsuaq anersaamik tunisisarpoq. Nunarsuarmilu maani qanoq mikitiginersugut eqqaasittarpaatigut. Aamma pinngortitititta manna tamaat uatsinnut pinngortissimagaa eqqaasinneqartarluta. Tamannalu ataqqisariaqarparput. Aamma nuna qanoq ataqqissaneripput qanorlu qujaffigisassanerlugu oqaluttuarnitsigut tamakku ersersinneqartarput oqaloqatigiissutigineqarlutillu. Oqaluttuanik oqaluttuarnerup tamanna siunertaraa. This is what it's all about.